Ine tata mbiyuri bono. Biamono. Igatirinde na inchire rogo na atarira igase workshop yao. Nagokigwe. Ebintu narorira nayokorosie ebi gose koimboti. Nkweroseri. Nayokorosi. Ngwathe workshop ya nkweroseri. Kwanza marieta oni ngaye. Nje ngoro kusafania biyoga yecha. Gorurongai. Menyate rongai ya. Myaka emengi. Bono ebinte bimuno korosi ng'enche kabineye. Igo korosi gose gokogenda kwagura kwaretaga gwacha igo bwate timo trainetie gose ng'akibire ga bono. Mbwata abana traineti. Wakorosi ebintu ebi. Bono. Ebintu bune bya mauga. Ngoyandaga ali gechinchi amauga ali bagutuguta ebirenge. Amauga ali ebirenge bagutuguta. Nararoche ngorosi ebichiko. Ebichiko rose tiana banarigereirie. Tochibona egechiko buneke. Ekenge rosi rikorwese riuga riokogoro kwengamia. Eke bono ni giaki eke. Eke no gyo gosabu chi salad. Anyumba ri kero gosabu ri abagani chi salad. Na kego gotumia. Ekega ewa kwa kabune blue band. Ekoro kwe butter knife. Waka megati blue band nini. Yes. Ekina kero kigo kirweta so mote gosase. Neri ugali ekerenge kiembori. Kai. Na kigo korosi bune andro. Bone kerenge keribu na rimo kolie birenge. Bano. Ugali toke iyo tuguti. Ya. Ali ne chibesa. Igondia mauga bwone ndete ga nigetekia. Ngokogoli. Ne kengi kenga muno kerige gwa kocha. Gego sabu chi spices. Spices igongaki. Ibintu byoko unachiara le nini ebinsali no monye karoko beke mase sabage na kanga ntukia kana kara kwa kana arora na kaiga gago sabu ice cream na kero kinga inkioro sere tieki omote chune ligo simu bwate menge there's a lot of manoro osibinte byoroche for example aka kabakuli aka kare chinchibere lakini yengo kaone shilingi chidora ibere igon 300 shillings chake akunda kanga naiga ndebye so moto mbire ngora arusi moto uri ole gusi kai moto yomo na boko nyangwa 100,000 ebinayo korosi gana abantu bawo ekenki kero kieke ne bichanu abantu na komina jiduki ine ya neiga ya matuta we chanwe ebi na baswade bakomina chisaba bagotumia ko ekinki na kero kikero seti bono liuga diro seti go ne liuga bamura ne biemete bono minto mwanya getinge igo na chira se workshop yoyo ekenki kero kikega karaniki ne paper clips card holders liuga so card official yokobeke card a business card we call them card holders ne kege kanga mni karamu ngento kieke ne pencil to wacha tu akaf kubundu sira bana mokorone gose PPC to chonye ne pencil to mutubwe kwa motevi giraffe kwa motevi zebra lakini adherio ne penso akonya kolika akonya somale biya sana bamura bagusi ba minto nari abana baito baikaraste gusigaria anga bakorete ibinte barosi gusigaria baretera sabania aga iga bareta kurugusigaria bagori dora bono bamura bakachikaramu chikara tochwana keneli uga ekerenge kiemboli wavurukane no mote wasie karamu ine karamu bono okorikera kabisa korwa sekere gosina bakorosia magomari bamura ne karamu ine karamu lakini bono no eli gomokore taki obegete koruisiko digo mariango rie toke bamura rora mangana kara bamura bono digo maria beire karamu nkogoruchire mbose jiga chinyingi chwezi nyingi bamura minto mwanya getingerora omwana ino mogusi rore bintago koraga look
ligere very smart igaro ngai igando ngai inde ligere kabisa aga rora kabisa ekenki tata ebichiko ochiyo basonge bako baletire byeje chuma barabwate guri ebyemete ebimubwo konia basonge bata ngaje chuma kiri chikwarura chisuburi cyebusi particles kiri chikomisa abantu chinda twanya korera chinda lakini barabwe bagutumye ebichiko byemete bone oyino motoro osetigo ole smart ngenje kabineji bone gechike ngumbu koni oli chibese buja ekiona bakani chidora 10 chidora 10 chine chire 1000 bamura minto mwanya getinge rora bono rora abana baita bagusi igo mukweba ngaki chisani chikara bamura eyo koiro bokuma abageni ekenki tata ene bakorie ko osaberia matunda ana matunda fruits robota abageni ari mwao okobeka matoke nere gero sigune mete no moteo bamura abachi bakuri chisani nini bikombe asaya ngaki akoroku asaya ase famasa kirio shop rongai nere kirio shop ene se Nairobi is the second largest in Nairobi. Imagine ono tigamboro kibintu bya ngo bairande bakabi ese byatabaka egetonga nkira orose tigentunge karana magoma bamura ne dustbin holder bamura mugako nabaka amura gwatese ino machoge magena bone kencho tumieta ukarosi genteke ena amagoma arinka tusumbu getenganga itokoira ekebona karo koira ngumuko gorukere eke chubese nyinge kibono onge konchiru bisato kurwa za magoma egenteke mo amura getena na chandiki amura digereria bagusi ba mintorora is a very beautiful soap igase ongatarongai ego igari para igura sa ya kurukunge getirimbo kokia yecha amura rora bone bisanda amura ebisa egesande kinagero kinkoni gukere chibeze chingiya twamanya gotika gusumeka na kitoko biruka gusigari tatari ebirandi tigereria look here ono mogusio minto investor wakore ebinto ebiya tagetega amurigereri kabisa morore bono tigandara abaira ase tabaka ebie bamura eke bamura eke tata bamura ebibiro bimbinto kiebinga yogorosk na biro no motego sembiri byatabaka nemete abana baita bagusi gotekanga no bakora application ya giraffe no genda gusiyo mwana arotanya korore giraffe bamura ambwo mogusi boronge igaza bania biyogo oliba machoge bagotera digererie bintaka ebine byatabaka ibone byatabaka ene byatabaka amura rora kabisa rora very smart no na yo tware mwao obeke binte ngenche kamineje smart digereria rora ibinto birega binto bire smart tindi voto mani buya igora kini mombwate buya morore binte bimabu abagusi ba minto yo no mogusi o minto digereria gento ke karaba bamura okobeka nonye mwao igari kwara bamura angalia tu boni bigakambi gaka rora bono gabana igabana rora bakari n'abazaye baikara idebosito bwayeja ebite birabira byuka bekerete chianga ebinga yuko ndebingo tangana bagaka bali bakare nabaje sokirego bali ko isaranse biteni babo tenyo ugaga gakare binte inoyo imagine omugusio minto gakare binte bi noyo
igo kero mobwate noe mbari muri America kamogocha Kenya gaiga bari mobwate ebiasara ng'umbu mogokora ebiasara marigereria ebinto bia ogoserve nonya na emegati eria ebinto biaino biri momanyete muna mokoria nonya nyomba mwao rigereria ebinto muna bire smart. Look here, hey, oyo nachichaga nkanyora abasungu amura bakobo bakobo nyongo nobura ono bwakina boro ebesuma gosoboto onto gakonywe tumba tonya koruta gochima biri bie tumba tombira rara bintu mwanya gitinge is a very beautiful soap erega igachi chisemo chiunga tarungai bintaro setia biya sana bari mukuru America kamwekire Kenya bari mukuru South Africa kumwekira mwara ataraga igo nago kigu naja nago kire binta koreta ni bintu bire smart kabisa rore bintaro setikuru asemete look here very smart very smart na ndi manyangene workshop ya motorega ntoragenda chionsi rigereria ibintu bire igorari roraga ito bya getinge look here ekengi gekara ede tray ya magoma tray ya magoma look rigereria tray ya magoma amagoma tugutuguta aya rora bono chiture ebi amagoma rora ebinta gukora look here roraga bwana ana magoma bamura aina magoma ya matoke ayanda ya nyara ndochi ebindi ebi yes ebintu ebingi digoma bono buneriga tokorosi nativity ekinki ogobeka map Christmas the birth of Jesus iri yesa ibore tu yes kono konyora amura ligoma rora ni ligoma gutuigurirege torore nkikiri imite content ebyo koibora kwa Yesu cheba kabari ebunderi barigo bamura tukori Yesu ibore bamura Maria mwana Yesu Joseph Maria rora kabisa look rora ebinta korete the birth of Jesus korwa ebinto biria tokorora nkari tochaete ebike rora omugaka oyo ebinto akorete look here minto rigereria ebikabu ebiaroseti omogusio minto okorete ebinto abana baito tiga konya goteba naki ng'a tore isiko tochandigete oyo omogaka oyo igako rigereria ine emete look here rigereria young people rigereria imagine rigereria oyo igako ebintu ebi igago export gochisiko ne investor ere serious rigereria ekerandi ekyo onorora otongirie taya bwase ekirandi igoro ebirandi ebio look there bas rora bona onorora nabaro kirikenga kire gintu baka ebintara abaro gochieru mwende tindikonya kogenda na inugo moja gutara mwerorere aiga ekwajero kekorokwa Farmasa Curio Shop chibono motari ngatarunga iga rigereria ninkorengere dinaso kubeka bichumbi monyo gosesuka chumbi mono ya bia mono mabu ebinto birose kurwasa mauga rigereria kabisa yaro monto mbere buna gusiari sangereria mauga ari kurujipuja kudaraja mbiri aria kurunyakoe rigereria ekenkieke ebinto bie chumbi mabu ma very smart imagine from bones anaringe ongatarunga iga omugaka una bakorete ebinto ebinene
Very proud of him. Korire gasi engiya kabisa na inde eduka yaye very smart, very neat. Engiya kabisa gochirogorari gakabegete ebinto chiobisi binge ntaba oroki bono nkore. Iga bono omogusi ogotara gaiga nabo ogotara atara naye eduke yaye orarigereri ma ai. Basi bono motare morigererie morore mnu abana baita abagusi bari very creative. Narorire ebinto bindabwata chikwerende chiopena. Very good. Basi ayeja nkiogotebi abana bari bagoteng'a mirimo teiyo Kenya. Abana enko bateng'e egasi eichire Kenya na abana batatageti gokora egasi. Egasi kanga ngocha bare restore twabasomi. Yes. Tale lazima orikwe egasi. Tale lazima orikwe egasi. Yes. Yaro boruti ntorikiri lakini etorigeta abantu. Naye nabo gochaka kende gionsi. Yes. Especially kuna seito gusichibeza kirone chinyingi. Okorenge buno motori omotembe ore seito ore soft ng'enche kabinito oraje nyoto korosi bintu ebingi. Ko chakra next year. Yes. Kuru eri na igoro magenari. Kore tande chi machine chinene. Yes. Korosi bintu bune. By the way no igorete skuru magina. Na kie kuru. Machoga Technical Training Institute. Ego train ya mang'ana ya maboko. Mang'ana ya maboko chikosi chonse engineering courses. Yes. Engineering, electrical. Yes. Baga driving in aero. Yes. All the courses, carpentry, masonry, tailoring. Kuna wana te workshop ya carpentry. Yes. Chiko tuwale bintu unebi. Munebi. Esa abana mbaro konyora. Ata asoma nyore certificate. Bono. Lakini nabwata akiri. Na mao kolega si. Pelas mutu ore certificate tu mao kolega. Abarai baito igoro ye rigena rieito riegware rirega ri South Mugirango. Nerigena riri erire misused. Yes. Kera abantu bari county government. Igetigete foreigners bagocha bagoria abantu abakabas direct. Kangana giya. Yere irigo. Kangana giya. Kange kaveri. Ke omusonge krachiri kanga agocho sende. Yes. Ekero ekaveria igurigo riako akoni rire igoro. Yes. Lakini ekero omusonge akona direct onto go compete nere. Kinkonyara kubione go chimumbu taswenta rikoni ibintu byataba. Abarai nkogenda bari bachi go benchmark isiko banya gocha go benchmark yabuo ase ebinto bire simbo muna mauga emeteye iga kwarosirie ebinto bono owe export go chisiko kwareta chidora. Abarai tobwate bari mbari koenda isiko bachi go benchmark kende. Bari netu abakogenda uno mwana okogenda etua Masai Mara. Yes. Kera nanya korra murai buna gusio rule mumbu. Benchmarking acharangeria abantu abatebi genda chiete gokora. For example kera aringe Madagascar. Ena chiete kogore bintu korwese biko bachu. Erwa ena kanetibu. Bono. Okogenda eduka kwa gorege. Bono. Lakini seito tabako monda akoruna America ocha tabako gorebi ebintu. Eyere irigo. Igo kanga gocha. Serikali ego protect abantu bayo. Kango muntu ori okobacho mubachi ori tabaka. Yes. Kanga nali protected. Oko bache gento kirio kole posting. Onye nenche kwari ko bacho te bwenche gweto nyoni. Siye chibasa chinga naiga. Bono. Bas twabekera na maguri kogenda. Kogenda. Lakini bono kero muntu atigire yeye na Mungu wake. No bwate gose polytechnic yao no chakoira binte byorosi ase okoro kirona abana chisukuru mbali chiraji chororo. Chiasoma chiarora ngano ne ritoke ririre nkagaria. Ndibwate ndirikoba West. That's why na igole school really. Yes. Egere somia abantu ebinge. Mbatenga magomari ya gutugutu alinka. Ni pesa. Biamono. Emeteli to bwate yonsipi. Yes. Ni pesa mingi. Biamono ntukwana mange na egenire ng'abantu mbagutarire barore no na abana baito chibese chirega achuka. Oyo gabwate tongoro ase ng'encho y'ebintu bire simbo. Muna mwarigereirie ne duka yaye arose rigereri no ne chitaya begete igora is a very smart edukengi ya kabisa bono tara na inu mwerorera mange omongina Petronira getene simbe nkungu.